Selamat pagi. Selamat pagi. Yang pertama adalah kita mengedit dulu, melihat input nomor 01 ya Bu ya? Ya. 01. Enter. Kita cek dulu. Cek Bu. Kita cek dulu programnya. Iya bener kan mau L7? M0302. Oh itu. Cairan cek. T30 D22 Z2 bener ya Bu program jenengan? Iya. Itu kan. Oke ya. Saya. Sampai terakhir. Kita cek terakhirnya. M5 Bu. Bukan M30. M5 M2. Ya diganti. M5. M2 ya. Oke ya. Gitu. Oke Bu. Ya. Ya. Kita setting berarti kita menggunakan mode job. Oke Bu. Sekarang kita ke sini. Cek. Itu? Oh tadi benar kita panjangnya berapa? Ini benar dulu. Panjangnya berapa? Panjangnya berapa? 77. 77. Berarti 8. Kerja kita buat 100. Kita setting 100. Kurang lebih 100. Oke dulu. 100 dulu. Iya. Kita dulu. Benar enggak? Oh iya. Makanya saya rebang. Oke. Yang spindle cilik no. Kami cilik lumayan no. Ini dulu. Kita sudah siap job. Maka kita sudah dulu era tinggal dulu. Kemudian kita bukakan, oke? Menggunakan Zmin. Zmin berarti kalau ingin cepat, rapid, dinyalakan, kembali ke sini dulu, maka dia bergerak cepat. Nah. Oke dulu. Kalau sudah mendekati, rapid dimatikan dulu. Rapid dimatikan. Oh, mau. Nah, rapid dimatikan supaya gerakannya perlahan-lahan. Sekarang Bu, agak ke atas. Nah, kelihatan. Oh. Kecepatan. Ya. Sampai Sudah selesai. makan Bu ya? Ya. Sudah makan. Selesai belum? Jadi itu. Masih belum sama itu. Input. Tadi kan kita menyeting sumbu Z. Input. Z. Kita setting 0. Enter. Oke. Sekarang kita kembali ke manual kembali. Kita penyayatan di kamera. Ya. D71X 2 bulan
Kita pulihkan terlebih dahulu. Kenapa Pak Adi? Bawahnya jadi 01. Kita matikan. Habis di 71 itu parameter Kita ukur. yang hanya betul. Kita ukur sini. Tidak ada extender. Oh iya. Kita ukur jangka sorong menunjukkan 23,7. Saya, 23,7. Saya ya. Tantar. Kata saya apa bang, saudara-saudara? 20 berapa inilah? 22,7. Percaya. 22,7. Untuk itu kita input. Tadi punya kita belum ngomong dulu loh, hati-hati loh. Input X 22,7. Enter. Saudara-saudara? Ya kita belum ngomong. Tidak apa-apa, ini masalah pengukuran saya yang paling penting kita kan sudah setting. Bisa. Oke Bu? Ya. Apanya Bu? Kalau sudah settingnya ya, kita kembali ke sini, kita pilih auto. Kalau memang sudah siap, cycle start, tapi tangan kita di emergency Bu ya. Jadi dia udah kerja sampai selesai. Ya? Loh, namanya dicukur berapa tadi? Berapa sih panjangnya? Panjangnya cuma 2, enggak, panjang 70 tapi kan kerjanya cuma sampai 27 dikerjakan. Padahal itu diameter dulu. Iya, masih kayak gitu. Panjangnya lagi. Enggak oleh sing Ini speednya itu enggak banget speednya ini. ratu. Harusnya 300. Enggak apa-apa lah, kerjanya cuma sedikit ya. Biasanya kalau ditinggal makan siang baru jadi. Ternyata tidak selalu sulit. Oh iya, Elena gitu. Ini dari Indonesia, pengen lihat itu. Oh, bisa nggak bisa? Kerjanya ini. Ya, oke. Balik ke sana. Jadi, ini apa nih? Saudara-saudara. Programnya saya lagi. Apik dong. Hati-hati sanggulnya. Tutorial. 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 Tutorial setting. Ini nggak ada apa ini? Ini bertingkat tok. Mana? Ini loh. Ya. Kecil banget bang. Itu kalau iya. Satu orang satu kalau bisa. Maksudnya satu kelompok. Satu kelompok satu. Iya. Satu kelompok tiga-tiganya. Enggak. Ini satu dengan alurnya satu. Ini harusnya semangat loh anak kunjungan DPR loh. Kapan? Lagi menangannya nggak jadi maksudnya. Dari dulu lah. Iya. Timbang soal
Oh iya, L itu termasuk di satunya. Finishing. Finishing. Kan kalau P dari berarti awal program sampai akhir program. Kalau L itu termasuk parameter hitung toh. Dari satu Wes. Selesai. Selesai. Lah,